Lmuqaddima hadi mafaduha, ayɣer lɣaci ttmecčawen f lḥubus? Ass-agi nesɛa tilufa aṭas deg uxxam n ccṛeɛ, si le tribunal alamma la Cour suprême. Tilufa n lḥubus, d acu-tent tlufa i yellan? Neɣ qbel ad kent-d-hniɣ lḥubus, ad nessefhem qbel d acu lmeɛna-s lḥubus. Lḥubus-agi, acu lmeɛna-is? Lmeɛna-is, ad yili yiwen yesɛa tamurt-ines, ad tt-yefk i wudem n Ṛebbi, iḥebbes-a, iweqqef-a liwejhi Llah, ɛala wejhi tta'bid, éternel, ɛala wejhi tta'bid. Ad s-nini i warraw-is, tamazirt-agi-nwen, axxam-agi-nwen, walakin akal-ihin xaṭi. Wagi xedmeɣ-t i wudem n Ṛebbi, ḥebseɣ-t, weqfeɣ-t i wudem n Ṛebbi. Akka. Bac lmenfaɛa-ines ad tili lilmeṣlaḥati lɛamma, éternelle, ad txeddem fell-as même après lmut-is. D ayen mi d-yenna Nnbi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam fi ḥadit Limam Muslim, yenna-d: "إذا مات ابن آدم انقطع عمله إلا من ثلاث." Mi yemmut bnadem, yeɣleq ddusi-ines, teḥbes terga-is, le compteur n lḥasanat yeḥbes, yesɛa tlata tregwa ad s-ttawint lḥasanat ɣer laxert. Targa tamezwarut d acu-tt? Ṣadaqatin jariyatin. Ṣadaqa ljariya. Tekcem deg-s. Meɛna lḥadit-agi d ddalil ɛala jawaz lḥubus, belli c'est légitime, c'est légal. Xaṭer Nnbi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam yenna-d iǧuz. Ṭayeb. Ṣadaqa ljariya, ima d tamurt, ima d tazemmurt, ad tt-tefkeḍ, neɣ tebnuḍ lǧameɛ, ṣadaqa jariya, tebnuḍ timɛemmert, tɣazeḍ lbir, tebniḍ likul, sbiṭar. Mačči kan wigi merra, isem-is ṣadaqa jariya. Tefkiḍ-tt i wudem n Ṛebbi subḥanahu ɛazza wa jall, ad txeddem fell-ak akka alamma tenger ddunit. Ṣadaqa jariya. Après yenna-d, أو علم ينتفع به, win d-iǧǧan lɛilm, neɣ ولد صالح يدعو له, teǧǧiḍ dderya iṣelḥen, melmi yeẓẓul ad k-yefk ddeɛwet lxir, ama sɛak. Yettẓalla, yettak-ik ddeɛwet lxir, ixeddem lxir, qqaren-as irḥem Ṛebbi lwaldin-ik. Ṣafi, ma ca Allah. D tigad-agi i ɣ-d-inebbeh Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, d tiregwa yettawin lḥasanat i bab-is, ɣas yemmut. Alors, wagi d lḥubus. Ad d-fkeɣ daɣ ddalil wayeḍ. عن ابن عمر رضي الله عنه وأرضاه, mmi-s n Ɛumar ben Lxeṭṭab, yenna-d: أصاب عمر, yeɛni baba-s Ɛumar ben Lxeṭṭab, أرضا بخيبر. Tagi meɛrufa, فأتى النبي صلى الله عليه وسلم يستأمر فيها, yeɛni icawer-it, acu ara xedmeɣ s l'arḍ-agi? D acu i s-yenna Nnbi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam? إن شئت حبست أصلها. أصلها, meḥbus. وتصدقت بها, meɛna lɣella-ines, ttmara-ines, ad txeddem i wiyaḍ. Am tura gar tacciwin di Sɛudiya, llan, smeḥt-iyi, baɛḍ lɛulama, baɛḍ lmuḥsinin, ad ixdem lbaṭima, ad tt-yebnu i wudem n Ṛebbi, ad ixdem lfayda-is i ṭalabat lɛilm. Wigad iruḥen ad ɣren dinna, ad ɛacen dinna, baṭel. Ur kerrun ara, baṭel, awqaf. Arḍ ḥubus. Lḥubus-agi mačči kan di Sɛudiya. Llant di Lezzayer, llant di Maṣer, di Tunes, di Lmerruk. Inselmen merra ḍefren ssuna-agi n Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. Mbeɛd ad nehder mi f kra n lumuṛ akken di Ḥidra, matalan, di tmurt-nneɣ, d ayen ẓriɣ cexṣiyen, llant aṭas n wakal dinna, bnan-tent yemdanen d akal n lḥubus. Awal-agi ẓẓay mi ilaq ad t-id-nini. D ayen i nẓer di lmaḥakim. Akal lḥubus ma yetbeɛ, ma yetterhen, ma yettuhab. Naṣi lḥadit. فتصدق بها عمر رضي الله عنه. Mbeɛd, acu d-yenna Nnbi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam? لا يباع أصلها ولا يورث ولا يوهب. Akal-nni i txedmeḍ lḥubus d lawqaf, ur iǧuz ad t-tezzenzeḍ dayen. Ur iǧuz ad t-werten warraw-ik, après ad t-bḍun. U dagi nesɛa iɣeblan d leɛǧeb, acḥal n wigad i yeṭṭfen akal n lḥubus, ad t-zzenzen, u ad t-werten, u ad t-xedmen d les lots-terrains, u ad t-zzenzen les coopératives. D ayen icban lekdeb i iḍerrun di tmurt-nneɣ. Wallahi, yal wass yiwet n tmurt, acḥal nufa les lots, truḥ akk d lots yakk. Ṭṭfet iman-nwen, 80 les lots, akal meqqer d lḥubus. D lḥubb. Imaginez kan akkagi, 80 lɣaci i yuɣen les lots dinna, uɣen le terrain. Balak ad k-d-iniɣ waḥed 40% le minimum, le minimum, bnan. Ahat 20% bdan ttɣizin les fouilles, wa yexdem leḥyuḍ, wa yexdem kada. Asmi d-yewweḍ lmilf-agi, alors ad tecceḍ d ccib. Mi tmuqleḍ, wagi d lḥubus, c'est l'arcade. Ad d-iqqar wagi d lḥubus, c'est interdit. Mi twalaḍ le contrat, lḥaṣul, lɣaci kini, k-d-ina yiwen kini, neṭleɣ dagi 4 imelyaren, s wawal, neṭleɣ. Bɣa d-yini d abiṭun d lxedma akk. Yenna-yak neṭleɣ 4 imelyaren, ad d-tasem ass-agi tessufɣem. Jamais. Siwa ma tneṭlem-iyi deg daxel. Ur yenfiɛ ara Sidna Ṛebbi, yenna-d Nnbi, aw tikwal lɛebd mi yeffeɣ-it leɛqel, jmaɛt lxir yewɛer. Dagi tura ad nekcem lhawa, acu yezmer bab-is ad t-yawi deg wasif, ha? Ṣafi, isem Ṛebbi-nni ukada, ccreɛ ukada, à part. Ɣaḍent kan 4 imelyaren i yeẓẓaden. Wayeḍ nniḍen yenna-yak nekkini mačči k-yuɣen, d baba yemmut. C'est bon. Baba yuɣ. Yeḍlem, ur yeḍlim ara ccɣel-is. Nekkini d mmi-s. Dagi d-ufiɣ iman-iw, yessufuɣ yiwen. Ruḥ tura fru-tt. Di la justice teqqim sanawat, wallah ma ẓran walu. Acu la justice? Ḥakamt lmeḥkama, tedduḍ. Walakin tikwal, ma ur d-ikcim ara ccreɛ, Ṛebbi subḥanahu, ad ḥerken wulawen, liman ukada. Kan walu. Lakin lmuhim, ma nexreǧ. Alors, la yureth, wa la yuhab. Ur yiwen ad s-yefk le terrain ka hiba, donation, i wayeḍ. وبعدين، كما وصلنا في هذا الحديث متفق عليه، يعني أخرجه الإمامان البخاري ومسلم وغيرهما، فتصدق بها للفقراء، الفقراء، sfaydin, في عهد عمر الخطاب، وفي القربى، وفي الرقاب، وفي سبيل الله، وابن السبيل، والضيف، إلى آخره. Wigi akk ad sfaydin, ad snefɛen. معناه ينتفعون ولا يمتلكون. ينتفعون ولا يمتلكون. Ki qqar yiwen, kesbeɣ inu, walakin i lmenfaɛa faqat. Tura qbel ad xetmeɣ awal-iw, ad d-iniɣ aytmaten, aṭas n wuguren i nesɛa deg wayen yeɛnan lḥubus. Tikwal daɣ lɣaci ssexdamen lḥubus, mačči akken t-id-yenna ccreɛ. La, la. Ad iruḥ ad ixdem tawerqet, yebɣa ad iḥrem yessi-s. Yaxi nekkni nesɛa Leqbayel lɛada-agi. Yessi-s yebɣa ad tent-yeḥrem. Amek ara yexdem di leɛqed? Ncallah dders wayeḍ ad wen-d-awiɣ lɛuqud. Ad tent-id-ɣreɣ zdat-wen. Ismawen ur d-ttbanen ara, walakin ad netbeɛ lmenhaj n Nnbi صلى الله عليه وسلم, ما بال أقوام, bac ad teẓrem la catastrophe, acu yeḍrun leɛǧeb. Ad yekteb usawen ḥebs. الحمد لله رب العالمين, kada, kada, kada. Ad d-yini nekkini d leflani, isem-iw kada wa kada. Ḥebseɣ akk ayen kesbeɣ. Ama d tamurt, ad d-isemmi ismawen-nsent. Ama d axxam, d aqdim neɣ d ajdid, ama d tizemrin, ama, akini ḥebseɣ-tent f yiman-iw. Madam ɛaceɣ. Mi ara mmteɣ, ad uɣalent s arraw-iw s yismawen-nsen, ddukura, Ɛebdelqader, Ɛebderreḥman, mbeɛd akked d Qasi. Après ad d-yini, ma mmuten s arraw-nsen ddukur, yeɛni dderya m dderya. Ṣafi dagi yessi-s akk, yeɛni imḥeq-itent armi si ṭṭerf ar ṭṭerf. Arraw-is ddukur, arraw n warraw n warraw. Ubeɛdin lɣarib acu ketben di la fin? Akini فإذا انقرض الجميع، akini ما تناسلوا وتسلسلوا في الإسلام. Lɛibara-agi meɛrufa. ما تناسلوا وتسلسلوا في الإسلام. Yeɛni dderya m dderya. Di la fin akini, وإذا انقرض الجميع وأتى الحمام على الشريف والوضيع. Akka i teqqaren. Lḥamam meɛna d lmut. Yeɛni mmuten yakk, negren akk, la surprise. Anda iruḥ wakal-nni? Amačči ɣer Tizi Uzzu neɣ Lezzayer, la, la. Inna-k ad iruḥ إلى الحرمين الشريفين زادهم الله تشريفا وتعظيما. Mekka walmadina. Ssual meṭruḥ. Tigad-agi d lɛuqud, aṭas n lḥubus yellan kan. Akal-agi ad iruḥ ar Mekka walmadina. Logiquement, amek ara tawi? Est-ce que ad d-awin ikamyunen ad ddmen akal-nni? Ad t-sgiǧen, Est-ce que Mekka u Lmadina ḥwaǧent akal bac ad awint sɣur-nneɣ? Muckila. نختم هذا الدرس بهذه المشكلة. السلام عليكم.